Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei 2023 ningkan esek ameipi Dokmoka Rasinja Aklam along mesen pen kepachun pon pameji aphan pini pen adim along an paledamsi kachesik kepangcheng pon. Pini Therepo niphai 15 porphai 9 along Dokmoka Rasinja Aklam along non kevangji ingdeng 31 Karbi Lammet Ameipi kepado ponji adim aklong along Tirikam Amei ahin pen lang charidam. Lasonsi Karbi Lammet Amei kemesen pen kepachun ponji aphan pura Tirikam ahin pen aro chethaksi amena mena asai cheklem pon pangcheng tanglo. Lapen Karbi Lammet Amei kebi ponji arni tame jong pon tanglo. Non kevangji Jangmipo niphai 27 lapen 30 an pathik pon tanglo. Bangso along kemesen pen 31 Karbi Lammet Amei kepachun ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen tame lamchak nangchipidunlo pusi Tirikam Amei rapchunbang Bodon Tisso lapen dunmeiphu Sarsing Taro atum ahin pen lamthe pachini pon. Nelitum Diphu rongsopi damsi ilitum kachinghon nei CEM, Honorable CEM ke Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan chetongdamlo. Lapen ke labangso kachetongdam ahut nelitum aphan ning nangpathedun lapen ke nangkarchakdunji alam alangli pangdak ponlo. Mesen pen ladak ningkan esek Karbi Lammet Amei labangso conference kapadoji aphan kenangsotji an nangcherap nangchetodun nangji, jakong horang lapen ke tangka maha sitame nangpi nangpadordunji aphan alangli CEM sir nangchechakdunlo. Lasi laso ateng pensi nelitum kadokave ta ning arongsi kadokave ta keklem ponji ansose ining thelo lapen ke kachesik pon padolo. Lapen accommodation ameiphu Gulap Kro ahin pen tame ahin ahin pen kevang Karbi Lammet Ameipi along nangchetongdun atum an aphan mesen dimklong thikpi pon pameji aphan pini pen chesik pon bomlo pusi than pon. Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi dak Rasinja Aklam along kepado ponji non kevangji Jangmi achiklo niphai 27 pen 4 apharman 30 arni an kepado ponji aphan kekim kerang delegates atum aphan boha kechakji aphan kepado mesenji facility kipi kemesen de kipi-etji aphan nelitum kabor-i pini pen chenglo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke lalo, nepi alam ne chinghon chenam pu athepi ensi elam eki ansose pachan nang, ansose pangcho nang lonang pu anuttin abangphutin Karbi sitame matha pen dak nangchetodunpo pusi, halaso arni nangchetodun pusi neli ning thelo. Lapen Sengme Rapbang ameiphu Babu Teron ahin pen tame lo charli ariso ejang atum aphan nangcherap nangchetodun nangji pusi pachini pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.